Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Madu Yesu Hkristu a kaba la ai salum ningsang poi nhtoi rai nga ai. Karai Kasang a kaba la ai tsawra myit hpe shakawn shagrau, nawku daw jau ai poi nhtoi shani mung rai nga ai. Tsawra ai ngu ai hpe anhte a myi hte n mu mada lu ai. Dai zawn n mu mada lu ai tsawra myit hpe masin salum hte tsun shadawn nna lang ai mung rai nga ai. Anhte a myit masin hkam sha shamu shamawt ai lam mahkra gaw, anhte a salum hta e wa daju ai rai nga ai. Ga shadawn, kabu hpa lam ni hpe na ai ten, anhte a myit masin salum kabu htuk dak nga ai zawn, yawn hpa lam ni hte hkrum katut wa ai shaloi mung, anhte a myit masin salum hta sha hkra machyi ai rai nga ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang rai nga ai zawn, shinggyim masha jet mung rai nga ai. Dai Madu Yesu a salum gaw, anhte a salum zawn sha shamu shamawt hkam sha chye ai salum rai nga ai. Ga shadawn, shi hpe bau maga ai kawa, San Yawsep hte kanu chyoi pra ai Maria yan a tsawra ai lam lu la ai shaloi, shi hta e myit dik myit pyaw ai lam hkam sha lu nga ai zawn, shi nga kaba wa ai shi a buga hta kabu hpa lam ni nga wa ai ten ni hta mung kabu pyaw nga ai sha rai nga ai. Shi Madu chyeju bai n ginhtang ai zawn rai yang mung, shi a myit hta n pyaw na re. Shi tsawra ai masha langai ngai si mat wa ai ten hta, shi mung myit n pyaw ai. Yawn hkyen lawm ai lam ni nga ai hpe mung, Jajum mungga hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Masin hta shamu shamawt hkam sha ai hte seng nna, anhte a masin salum hte Madu Yesu a masin salum lapran na shai hkat ai lam ni mung nga nga ai. Dai gaw shi a masin salum hta kadai shinggyim masha mung n hkam sha yu ai masin salum a shamu shamawt ai madang shi hta nga nga ai. Ga shadawn, shi kawa shi hpe dik hkra tsawra ai lam ngu ai hpe dum chye nga ai majaw, shi a masin salum hta gade daram myit dik myit pyaw lam kaba nga nga na ngu ai masa hpe e, kadai shinggyim masha mung hkam sha chye na mai na n rai nga ai zawn, anhte hpe shi gade tsawra nga ai, gade sha hkye la mayu nga ai ngu ai hpe, kadai shinggyim masha mung atsin ayang tsun shaleng dan ya lu ai n rai nga ai. Dai zawn sha, shi a tsawra myit hpe hkap la na, ningdang kau ya hkrum ai shaloi, shi a myit masin salum hta gade daram yawn madai hkam sha nga ra na ngu ai hpe mung, kadai e mung shadawn ya lu na n rai nga ai. Ndai salum Madu gaw Karai Kasang mung rai, shinggyim masha mung rai nga ai. Dai gaw, Madu Yesu a salum ningsang nan rai nga ai. Dai majaw, dai ni e, tsawra myit hte hpring chyat nga ai ndai Madu Yesu a salum ningsang poi hpe galaw nna, Karai Kasang hpe chyeju dum shagrau sha-a nga ga ai mung rai nga ai. Chyum mungga daw langai, myihtoi Ezekiela a laika hta majan lam amyu myu a majaw, shara magup hta chyam bra ayai nga ai, jasam mung hkan garen gari nga bra hkawm nga ai shi a amyu masha ni hpe Karai Kasang bai woi lakyin la na lam, bai machyi makaw hkrum nga ai ni hte daw hten hkrum nga ai ni hpe Karai Kasang hkum nan, shanhte a wunma ni hpe kayawp kahkyen ya na lam, shanhte a ana ahkya ni hpe shamai ya nna, shi a sagu hpung ni hpe lakawn la nna, htawm hpang de dai zawn re ai rek jam jau lam ni bai n hkrum hkra lakawn la na lam ni hpe myihtoi ga hte tsun shana ya lai wa ai lam rai nga ai. Ezekiela a laika, daw kaba 34, daw kaji 22 kaw na 23 hta, nanhte gaw gawng kya ai sagu ni hpe shara shagu shabra kau hkra, nhkrem hte lahpa e htu nna, nrung hte daru kau myit dai majaw, ngai gaw nye a sagu ni hpe mawai la nna, shanhte gaw htawm hpang de kashung kashe hkrum na n rai, sagu mi hte sagu mi hpe ngai ginhka dawdan nna nngai. Sagu rem wa langai mi hpe mung ngai san da nna, sagu ni hpe shi rem nga na ra ai. Dai wa gaw nye a shangun ma Dawi rai na ra ai. Shi sagu ni hpe bau nna, dai ni a sagu rem wa tai na ra ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Madu Yesu grai n du sa shi yang, shaning 550 ning daram hta tau naw tsun da lai wa ai ndai myihtoi ga ni gaw, Madu Yesu du sa wa ai shaloi, hkum tsup ai de du wa sai lam hpe e, ndai bat na kabu gara shiga hta mu lu nga ai. Kabu gara shiga hta sagu 100 lu ai hta na langai mi mat nga ai majaw, hkan tam nga ai sagu rem wa, dai mat mat ai sagu hpe bai mu tam la ai shaloi, dik hkra kabu pyaw nga ai sagu rem wa a lam ga shadawn hpe anhte na la lu na rai nga ai. Madu Yesu shi a salum gaw kaning re ai salum ngu ai hpe mung, ndai ga shadawn hta asan sha tsun shaleng da nga ai. Mat mat ai sagu hpe n hkring n sa hkan tam nna, bai mu wa ai shaloi, tsawra ai hte sagu hpung nga nga ai de bai woi wa ai. Sagu rem wa a myit hta mung, mat mat ai sagu hpe bai mu la ai majaw, dik hkra kabu pyaw ai rai nga ai. Dai shi a kabu pyaw ai lam gaw, anhte hpe shi Madu gade daram tsawra nga ai ngu ai hpe shaleng ai lam mung rai nga ai. Dai tsawra myit a majaw, sagu ni gade lang mat mat wa ai rai tim, matut nna shi tut e hkan tam ding yang rai galaw nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a prat hta shahpyit mara ni galaw nna, Madu Yesu hte tsan ai shara de hkawn pru mat wa nna, nna, mat mat ai masha ni anhte jahkring hkring tai yu saga ai re. Rai timung, shi Madu gaw anhte hpe galoi mung n kau da nga ai. Shi hpang de anhte bai kayin nhtang wa na matu, shi gade daram ra sharawng nga ai ngu ai gaw, shi Madu chyu sha chye dik htum rai nga ai. Myit malai lu nna, shahpyit mara hta na anhte bai kayin wa lu ai shaloi, anhte grai kabu nga ga ai re. Bai myit masin hta simsa ai namchyim ni hpe anhte hkam la lu ga ai re. Ya na zawn shahpyit ai lam kaw na bai kayin wa lu ai zawn, anhte a myit masin hta kabu gara myit pyaw simsa ai lam ni hkam sha lu nga ga ai ten, anhte hte rau shi Madu mung dik hkra kabu gara ai lam nga nga ai. Dai daram anhte hpe tsawra ai Madu Yesu a salum ningsang hpe ndai bat hta shakawn shagrau ai lam galaw nga ga ai mung rai nga ai. Bai nna e, Luka laika daw kaba 15 daw kaji 7 hta Karai Kasang hpe tut e sadi dung kamsham nna nga sa nga ai ni a majaw, sumsing mungdan hta nga nga mai ai kabu gara lam ni gaw, shahpyit nna lam dam mat ai kaw na bai nhtang wa ai ni a majaw, sumsing lamu mungdan hta nga nga mai ai kabu gara lam hta n jan hkra rai di pyi, maren re ai lam n nga mai a ni, ngu nna myit yu na zawn rai nga ai. Mat mat ai sagu langai hpe sha hkan tam na matu, sagu 99 hpe rem sin lam n nga ai sha shakram kau da ai gaw, dai law la ai sagu hpung hpe hkrit hpa lam ni hte hkrum katut shangun lu mai ai lam n rai a ni, ngu nna mung san na zawn rai nga ai. Rai tim, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte myit dum nga ra ai lam gaw, anhte shinggyim masha ni yawng maren sha rai nga ai lam rai nga ai. Kalang n rai, kalang shut hpyit nna, lam n she de shang rai, lam dam ai ni hkrai rai nga ai majaw, sagu rem wa hkan tam la na hpe ra kadawn nga ai ni anhte rai nga ai. Anhte kadai mung tinang a hkum hpe ngam nga ai sagu 99 jahpan hta lawm ai ni ngu nna sawn la n mai nga ga ai. Shahpyit mara galaw nna dam mat ai sagu kasha anhte ni rai nga ga ai. Shi a kaba dik ai tsawra myit a majaw, myihtoi Ezekiela tau nau tsun shana da ai hta grau nna, tsawra lakawn chye ai sagu rem wa zawn, shi a amyu masha ni hpe lakawn ya nga ai hte, tsawra myit madun ya nga ai rai nga ai. Shi a tsawra ai lam gaw, anhte shinggyim masha ni tsun shapraw shaleng dan ai ga si ni hta grau nna tam lada kaba nga ai rai nga ai. Dai tsawra myit hpe dandawng dik ai myit masa hte shi Madu madun dan ai lam hpan lahkawng nga ai. Dai gaw anhte shahpyit ai ni naw rai nga ai ten, Wa Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni bai matut mahkai wa lu na matu, shi Madu a asak hpe anhte a matu nawng kau ya ai hte, shi a garai asak hta anhte mung jawm pawng nga lu u ga nga, chyoi pra ai wenyi hpe jaw ya nna, Karai Kasang kaw na shi lu la ai kabu gara lam ni hpe anhte hpe mung gam garan jaw ya ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, kaba dik ai Madu Yesu a tsawra myit hpe hkam la lu nga ga ai hpe myit dum let, shi Madu hta tut e sadi dung kamhpa nga let, sak hkrung nga sa ra na rai nga ai. Dai gaw shi Madu a kaba la ai tsawra myit hpe chyeju dum chyeju htang ai lam tai na mung rai nga ai. Ndai zawn re ai makam masham hta hkawm sa nga ga ai rai yang, gade n na yang sumsing mungdan na shi a sagu hpung hta anhte yawng shang lawm lu na rai nga ai hte, dai shara hta e hpa lam a majaw mung shi hte laga hkam mat wa shara n nga lu na hte, shi a tsawra myit kaba hpe mung tut e shakawn kungdawn nga lu na rai nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam rai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa, tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Madu Yesu a salum ningsang poi nhtoi rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Hosea laika, daw kaba 11, daw kaji 1, 3 kaw na 4, 8 kaw na 9, chyum mungga daw 2, Ehpesu laika, daw kaba 3, daw kaji 8 kaw na 12, 14 kaw na 19, kabu gara shiga, Yawhan a laika, daw kaba 19, daw kaji 31 kaw na 37, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.